รองสาตุ้มนางตุ้มที่ท่านเทกปูบุนางเลยนางท่านเลยน่าจะดีสุดนั่นแหละแกมาลูกเลยเหรอมาลูกนี่จุมาอุศกูตาละอานาลาร์ลาสิจุนี่จุปีกาลีเป็นสุดที่ติกีอามันนอนพี่แกการเบียดตัวอเมทังอาเคตีอันแกสิติกีวังไปเด็ดอามากังโบใส่เสลสิละมาลูนี่ลิกิริกายอาจจะดิ้งโอลูนิ่งกันแก็บบัตรดโลกิริลาสิปินีสิดักkopiarong mayong deho umjinti intiarong sedak na long la se achili pon la ilitum karbi atum anke la karbi atum kheti anke chiri che ever kheti che klem bom nai la ke cho bostu lo hanjang million da dolang la pen la dolo la pen ke hala ko pu mayo pen heng the tiki onangi la pen hala dum dak la pen ason son kheti do ola la pen hala kalar phan ba hedi arong le pia phan he sibu pu do lo la pen duri po bang ke thek long le pin lo non sibu bang ke nani ni thek long la duri bang ke thek long le dat lo la se hala hui ta ador so pi ko so se lo pia kalar ke pia phan mati la Teki duri pu, ni sungai duri pu si pu, an keding ho kang tui, dak doma, duri dolang ma, duri, awe lah si lai hu, ha, duri, kheti klem nai lai hu ke, ador do vek pu ilisi. Advertise thek lo advertise nahi mati advertise si mang akai akaprik dum ta chini pola se nang nam ji ke na sila solam bang itu mathakrang nang nelo na ke itum methang ke pe plangi polo tangte itum an ma ke jor un la an lo poisa ke vangpo ili ke nam dun lok polo te lage itum poisa se ram la po ke lage la si un ane ke jor un abos tu si ili aketi si ili ke klem nangi lahelo nili pu bom